Autoridade Komunitáriu Suku Fatululik rekoñese ladún kontrola utilizasaun bee moos husi komunidade tanba bee sulin estraga. Ne'e komunidade barak halerik ba bee moos, maibé iha Suku Fatululik bee moos sulin estraga tanba la iha torneira. Xefe suku hatutan katak torneira barak hahú aat, maibé populasaun la iha konsiénsia hadi'a fila fali. Bee foho ne'e iha parte ida ita estraga bee. Maibé torneira dala ruma iha parte ida hanesan ita haree hosi planu governu ne'e oinsá, tanba kada tinan ne'e orsamentu ida be PNDS ne'e aloka duni. Maibé ita ko'alia kona-ba bee, bee komunidade la sufisiente nafatin. Tanba torneira mak bee iha, torneira ne'e hanoin ya la to'o nafatin. Dala ruma falta kontrola, tan ida-ne'e mak estraga bee. Maibé iha parte ida, ida ne'ebé bee iha. Torneira la iha, ida-ne'e planu, falta planu husi governu. Observasaun RTTL hatudu bee moos ne'ebé komunidade asesu ho distánsia metru 50 to'o 100, maibé maioria torneira ne'ebé fornese bee moos balun aat, no balun avaria, afeta bee moos sulin estraga ba estrada no dalan públiku iha Suku Fatululik, Postu Administrativu Fatululik, Munisípiu Covalima. To'o informasaun ne'e fó sai, RTTL seidauk hetan konfirmasaun hosi Servisu Água no Bee Moos ka Saneamentu Munisípiu Covalima nian. Cândido Alves, Alexandre dos Santos, hato'o reportajen.